Вітаю всех на канале «Монеты, банкноты Республики Беларусь». У сённяшнім відэа я хацеў паказаць распакаванне. Я ўжо крыху тут распакаваў, но не глядзеў, якая да мяне прыйшла манета. Павінна была прыйсці асабіста для мяне манета. Давайте паглядзім, што прыйшла. Вось так упакавана. Вось, давайте мы яе вскрыем, саму ту упаковку і само то упакаванне, і паглядзім, што да мяне прыйшло. О, я бачу, уже чек есть. Так. Ага, вось самая монета. Так. Аккуратно. Оп. Чек пришел. Монета вышла 140 мне злотых. Яна вышла танней, чым яна каштуе ў Беларусі. Давайте поглядим, что за монета. Так. Это у нас монета ідзе медно-никелевая. Сейчас зраблю крыху бліжэй. То есть у нас тут ідзе 1 рубель, 60 год, 60 год, вызваленне Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Вось такая файная монета. У мяне не было такой у калекцыі, таму вырашыў себе набыць. А па-другое, яна выйшла танней, чым у Беларусі, таму чаму не взять для сваёй калекцыі? А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. Да сустрэчы!